Croeso ni fysedd. Clwb Penybont sy'n nesaf yn cynrychioli Sir Gar. Anfonaf Angel at ti. Ti yw'r angel sydd yma'n wastadol, yn gofalu amdano, lle bynnag y bydda. Ti yw fy angel, Clwb Penybont, siwr i chi gyd? Un o'r corau mwyaf llwyddiannus yn Sir Gar wedi cynrychioli eich sir sawl tro. Beth yw'r gyfrinach te? Lot o waith caled, fi'n credu ni, wel mae rhai o'n i roi gwaith caled mewn, y merched yn gweithio'n galed, fel beth yw'r gyfrinach. Mae'r sopranos a'r altos yn dda, yn y tenoriaid a'r bas. Ie, maen nhw'n eistedd nôl, chymod, a ni'n neud y gwaith caled, a fi'n credu na siwt ni'n cael llwyddiant wedyn. Ale mas, rhyw dynor dy fi neu rhyw faswr fan hyn i siarad dros ei hunain? Beth amdano chi? Fi'n meddwl mae ni sy'n rhoi'r ymdrech mwyaf mewn. Wel, gyda'ch gilydd, chi'n amlwg yn gweithio, chi'n gŵr lwyddiannus iawn, felly llongyfychiadau chi ar eich perfformiad a joiwch weddill y noswaith. Cor Sir Gar oedd y pumad cor i gystadlu, cor blaenorol oedd cor Sir Benfro.